Y claro, nos ta Esey kina ta na e for di ritmo Old unico, Fashioned, yu. E muchanan di sabroso. Ya. Ruben ta den ambiente tra e fonan. A Ruben? Ora ku bo ta parti paden, m'a gosa masha tantu mes kon Richelle a traha kos. E no tin luga pa mi traha e araguganan ke Ta tin. warda bo otro biaha. Mi ta traha afsprak pa bo, no worry bo. Ruben ta pafó, klaro ku e ambiente di músika, ambiente akinan di Old Fishman. Nos ta paden huntu ku e hóbennan di API, Kolegio API, pasobra nan ta nan tambe ta full swing, preparando pa nan aktividat di algun dia, falta algun dia son, ta bèrdat? Julie ta bai konta mi un rato asina over di e Student Council di API. Wel bon nochi Geraldine, bon nochi televidentenan. Mi nomber ta Julienne y mi ta president di Students Affair na EPI. Wel, nos trabou principalmente ta pa ta e voz di nos studiantenan di horeca pa nos comunica nan cu e staff y directiva nan suggestions, nan opinion y cualkier problema cu nan tin. Tambe parti di Student Council nos ta haya training pa den futuro nos por ta lidernan y pa nos ta haci bon trabou. Student Council tin shete aña caba cu nos tin di existencia y tur aña nos ta echt haci nos best. Y claro, papiando di haci nan best, nan ta haci nan best cu actividadnan tambe, no unicamente ta haña training pa ta futuro leaders y pa nan haci echt nan best den den e sector di horeca, pero actualmente nan ta preparando pa un Christmas show of un Christmas, como mi yam'e? Un e Christmas Village, berdad. Contami un tiki asina, kico e Christmas Village ta encera? Ok, bon nochi Glendeline, bon nochi. Nos ta bezig ta organisa nos di cinco Christmas Village na API, cu lo tuma lugar dia 30 di november. Celebrando lustro anto? Si, corecto. E ta bay tuma lugar di seis ora y media tardi pa djes ora y media anochi. Entrada ta bay ta solamente cinco florin. Nos ta bay tin hopi evenemento e anochi einana, entre otro nos ta bay tin bandanan ta toca, paranda ta nos ta bay tey y las. No, ora di ambiente sigur. Y Las Únicas tambe? Las Únicas tambe ta bay tey. Ah, no, bosnan ta all out. Correcto, y nos ta bay cera e anochi cu Robert y su solo banda show. Ke men. Boso no ta hasi wega? No. Abo ora bo ta papia di Christmas mi ta bisa ok, esei ta e parti entertainment, right? Pero mi ta supone ku ta un Christmas village ta bai tin ku kumpra regalo of kuminda. Nos ta bai tin hopi diferente stands ku ta bai bende diferente artikulonan, entre otro obra di man, bolo, Hopi kos ku bo por imaginá ku tin di ber ku Pasko. Dus nos ta bai tin tambe entrenamentu pa e muchanan ku ta bai e famoso trein ku ta bai kore rònt. Korekto. I tambe dino jump i face paint pa e muchanan por gosa. Ok, esei ta e ambiente ku ta bai tin na EPI, pero ora bo ta papia di EPI, mi pasa otro banda dje mesa, anto bo ta papia di hòreka, anto si bo sa kon nan ta wòrdu getrain, bo ta convince ku ora ku e muchanan aki drenta kushina ta kos bon so tin. Paso di berdad e training na API pa e parti di esunnan cu ta drenta cushina y cushina y e Christmas Village aki ta bay tin cuminda y Ruben a cuminsa tra cara cu mi pero si e menu di nan ta super. Conta mi. Correctamente. Nos menu ta consisti primeramente di mes di e Christmas platter which ta rice pilaf, ham horná di mes style di madushi, keshi yená y nos tin un special e ta yams den oven and e ta nos hasi algo special kuné di mes pasobra nos ta culinario Eso ta hasi creativo. Juist, juist. Adicional nos tin e bollitosnan, sopi carni ku no por falta, drigidek. Pa mesa kosnan ku ta di nos, ku nos ta kustumá ku nan pa kushina. Awel, e ora e invitashon klaro ta keda pa join e hóbennan aki di Kolegio EPI ku dia 30 di novèmber. Pa kuantu ora boso ta kuminsá? Sorry? Seis ora i media tardi nan ta bai all out, músika, entertainment di Las Únicas, Paranda ta nos, Robo Jandor ta sera ku fiesta, bo ta bai kome, bo ta pasa gezellig, bo ta kumpra bo regalo. Santa Claus ta bai ta ei? Anto ta kla!